نمشيو لا بارتي ديال edit. Donc on va maintenant نمشيو éditer. Donc je vous rappelle باننا مشينا شفنا on a affiché les informations sur tous les utilisateurs. On a créé ces 3 liens. On a pour l'instant خدمنا غير اللين ديال view. Donc view كنكليكيو عليها تدينا l'info utilisateur. Donc هنا j'ai rectifié, j'ai ajouté quelques styles على la table ديالنا la dernière fois. شنو زدنا؟ دونك زدت واحد TR هنا في لو ديبي لاحظتوا هنايا التي الاولى ديالي هي هذه. دونك هاد التي ار كريت فيها واحد تي اش كورسبوندو يعني فيزيوني في دو كولون، ولا كلاس ديالها هي اليرت وحطيت هنا انفو يوتيليزاتور. وهاد التي ار الاخرانيه اللي فيها البوطون ديالي روتور حتى هي درت لها اليرت انفو وهي كورسبوندو ماشي 3 كما درنا قبل. صافاش. دونك هادو هما لي ريكتيفيكاسيون اللي درت ان بتي بو دو بوتستراب. maintenant نمشيو نشوفو لاباج ديال سميتو edit. Alors, edit, c'est quoi edit? Edit, ça veut dire quoi? Ça veut dire que je vais éditer les informations, dans des zones de texte. Éditer les informations de telle façon que je peux modifier فيهم. ماشي éditer باش نشوفو pour les voir. ماشي كنقولوا حنا view ماشي edit. Alors, les éditer pour les modifier. D'accord? Alors, هنا سميتو غادي نستعمل ماشي كوبي كولي ان تي بو بحال كوبي كولي، لان هذه لا تكنيك اللي خصكم ديروا حتى نتوما، لان فيو بحال ايديت عندها واحد الشبه كبير بيناتهم. داكشي علاش بغيت نوريكم انا الطريقه باش دوزو من الفيو للايديت بلا ما تكتبوا الكود من الاول. سي فولي كريغ الكود من الاول مزيان تمرين حتى هو، مي جو بريفير انا ندير لكم هاد الطريقه. دونك هذه هي فيو، جي افيشي لي زانفورماسيون دو تي تي تي. مانون الفرق بينها وبين ايديت هو انني غنافيشي لي زانفورماسيون dans des TD ولكن à l'intérieur ديال des inputs ديال des objets de formulaire. alors la technique شنو هي؟ غندير file save as الفرق بينها وبين save as كتكري لي اون اوتر باج ياك عندها الميم دوني ولكن نسميها بسميه اخرى اللي هي edit. لاحظوا معايا بانني كندير السميات بالمينيسكول. donc c'est une méthode très utilisée par la communauté des programmeurs. les noms des pages les noms de variables تكونوا minuscules. الا بغيت نافيشي شي حاجه عاد كنحطها ماجوس. فوالا علاش قلت لكم غنديروا لها سيف as لان كتشبه ليها حتى هي لا ميم شوز. je vais me connecter avec ma SQL et la table user. je vais récupérer les ID de l'utilisateur dont je voudrais éditer. ça sera la requête la même chose. vous voyez que c'est la même chose. l'information هنا خصني ندير ما نديرش info ندير update en français ou en anglais, si je préfère l'anglais, update utilisateur. Donc le ID, je n'ai pas le droit de le modifier, donc je le laisse dans son ID, dans son TD. Qu'est-ce que je vais faire? Je vous mets la technique. Je vais prendre le code PHP AWA, qui est affiché le nom, CTRL X, et je vais créer un input. Input, je vais un point. Je n'ai point يعني كلاس نعطيها فورم كونترول كما قلنا توجور اون يوتيليز لو بوتستراب ونعطيها جو في با يوتيليزي لو اي دي دونك نعطيها النيم. دونك سا سخا النيم ديالها هو شنو هو لو نون ديالها اللي كاين في الباز دو دوني اللي هو لو نون. ça marche. alors qu'est-ce que je vais ajouter quoi? on va ajouter le value. donc il va m'afficher le value ديال هذاك l'utilisateur اللي هو لو نون. دونك جو في كونترول في شنو هي جافيش شتيها لا تكنيك ساهله. جو في لو ريبيتي ايسي كوم سا غادي تاخذوها. غتاخذوا لو كود بي اش بي ديال لو برينون ياك اوليو باش نافيشي في تي غنافيشي في دون انبوت. ندير لي كونترول اكس جو في لو كوبي يبقى عندي في لاسوري ولا يبقى عندي في الكلافي ياك ونقول ليه هنا انبوت كما درت قبيله بوين فورم كونترول. غنعطيه النيم هو برينون بيان سور ما نساوش بان هاد التسميه اللي كاينه في البازو دوني برينون ونزيد الفاليو بحالو بحال الاولاني فاليو ايكال كونترول في اي جافيش. مارش. الا مشينا اون بتيت فيريفيكاسيون غادي نلقاو بانه دونك ديجا عندي روتور كترجعني هنا. دونك ايديت كتافيشي ليا مي جو ني با لو دروا دو توشي ا نيمبورت كوا ياك ايديت شوفوا معايا مزيان سي لا ميم شوز. دونك هنا غلطت في فورم كونترول
ياك غنشوفوا علاش نصحوها. دونك هنا كيعطيني شكون هو هذا السيد اللي اي جو بو لو موديفي علي 1 ou Baba 1 si vous voulez. Bien sûr, je n'ai pas encore créé le bouton. Donc, en plus du bouton retour, il y a un bouton valider. Un bouton valider pour valider la modification. Ça va? Alors, je vais vous montrer. Maintenant, forme contrôle. Donc, je vois là l'input de la forme contrôle. Là, j'ai oublié le L. Alors, j'y suis. Alors, maintenant, on va نزيد على هذا البوطون اللي هو ولا هذا اللين. Je vais هنا. Donc, عندي le premier lien اللي هو là, غادي نزيد un bouton. ما غاديش نميت ليا نزيد دونك نديرو un bouton. Donc, ça sera input.btn مثلا danger. Donc, c'est un bouton. Donc, je vais le mettre de type submit. Bien sûr, c'est comme de type submit. Alors, le value diallo هو validé. Le name diallo, pourquoi pas هو validé minuscule. لاحظوا معايا ديما لي نون ناخذوا minuscule. Ça marche. Donc, je clique sur ce bouton. Il va faire quoi? Il va modifier l'image. Alors, la chose اللي خصنا نزيدو على اللي ما كايناش عندنا في فيو هي لا فورم. Donc, هنا فورم ناخذ لا ميثود بوست. Bien sûr, la forme, c'est la table كلها. CTRL X. Je vais descendre. Donc, je viens de la forme قبل la table. Là, on dira la table. Et voilà, maintenant, j'ai le formulaire. Je suis prêt à modifier les informations. Donc, on va faire une petite vérification une autre fois. Actualiser, edit. Donc, vous avez le bouton autour, la annuler, et vous avez le bouton valider. Ça marche. Donc, il suffit que je modifie les informations, je clique sur valider. Alors, bien sûr, on a un champ de dire, ça marche. Donc, je vais revenir à Bootstrap, bien à PHP, et je vais tester sur mon bouton if is set, $_ post, valider. Mon bouton, il s'appelle valider. Donc, je vais tester là. Est-ce qu'il se trouve dans le tableau associatif post? S'il se trouve, ça veut dire que quelqu'un a cliqué sur valider. Donc, on va aller extract pour extraire les données du tableau $_post. Extraire les données. Et ici, je vais créer ma requête $query qui va me permettre de modifier les informations. Alors, les informations update, donc je vais l'écrire en majuscule avec une autre couleur. Update users set. Regardez cette clochette où le bazar. Donc, je vais modifier seulement le nom, puisque j'ai seulement les Homa $nom, virgule, prénom, $prénom. Bien sûr, c'est la condition. where ID égale $ID. هذا اللي جاي في الURL. شتي؟ Ça marche. Donc, déjà le ID, on va le modifier avec le ID. Bien sûr, je vais exécuter la requête sans le placer dans un résultat, puisque MySQLi query, donc c'est une requête qui va ramener les informations vers la base de données. MySQL, donc $con, virgule, $query. Or die, gestion des erreurs, or die, MySQLi, error, voilà, $con. Alors, je ne vais pas mettre de message, je vais seulement rediriger de la page vers la page index pour voir les modifications. Donc, header, fonction header, location كما تنقولوا هنا عطيني اللوكيشن ديالك location سميتها index.php يعني مثالي رجع لي لاباج header.php وغادي نشوفوا ديك الساعه واش تموديفا ولا ما تموديفاش. Ça marche. Donc extract مزيانه لا روكيت ديالنا l'exécution et on va voir qu'est-ce que ça va donner. Donc actualiser toujours. Donc je vais prendre Ali. On va le modifier باش Ali 1 Baba 1 et je vais valider et vous voyez Ali 1 Baba 1 ça c'est changé. Non?
Ça marche, donc c'est tout pour cette vidéo encore. Et on se voit pour la dernière vidéo d'El Delage.